Just in, watch the clips of the remains of Ada Ameh being put to rest at Otukpo, Benue State. Family, friends, loved ones are present to pay their last respect to the late actress. Name na Abayi Ameh Azuma. Azu. Azuma. Who you be to Ada Ameh? I be Ada Ameh younger sister. So her mama last born. Her mama last born. So this one, when you come lose your senior sister, una Ada like this, how you dey feel? My heart dey broken. I no feel say she suppose to die by this time. But wetin we go do? We leave everything to God. So this one today now, you get any word wey you want make people hear? Wetin you think say people suppose hear from una wey be the family mouth as In fact, this morning na drama. You dey see say the time wey we dey start, we dey start 2 hours behind time. As we reach mortuary, na so boot no gree open. Boot, which boot? The boot of the ambulance. Oho. They don try, try, try. We don talk, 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 talk. Me sef, for my mind, I believe say my sister go resurrect today. But God don talk am say she don go, she don go. The drama too much for there. We spend more than 1 hour till the driver of the ambulance carry car go outside gate. I no know wetin he do, come back, boot come open, and then we prepare her, and then she come. I wan tell the world say Ada dey rest for heaven. That one, all of us know. She love God. In fact, the crowd wey dey here dey very massive. We no believe say all these people go come here like this. But we thank God say people come here to come honor her and to pay their final respect. We thank all of una. God go bless all of una. See, na her colleague be this one wey dey follow act with her. Na dem come so to come pay their last respect to their colleague wey die. Media people ma come. Una go see as people dey here plenty. Everybody wear black cloth. E dey pain dem. E dey pain everybody. E dey pain everybody. As e come take die like that, e dey pain everybody. E just be say if I near dem well well, una go see as their eye red. As some people be like say if cry fit comot am, cry for don comot am for ground dey come now. Even children ma come sef. You see dem, all of dem come, come see Idoma finest, the first Nollywood person wey Idoma land get. Make you dey see am. Dey see dem as dem come. See her sign, her picture wey dem take do candlelight ceremony yesterday. As she dey smile. Person go enjoy for this life, but e everybody, but no man know as e go be. Death dey inevitable for every man. Even dignitaries for her state ma follow come, her senator, the deputy governor, all of them wey be Idoma people, dem ma follow come. Let's jam our hands together for the Almighty God wherever you are. Still making progress with the funeral service. Be calling on one of our pastors to lead us in the first hymn. Let's put our hands together as we welcome Pastor Mrs. See her immediate family member here. Na dem be this. The thing pain dem, e pain dem die. Put your hands together for her. The first hymn. Our uncle here. Uncle, you go tell us your name. Eh? Uncle, you go Sorry, the brother, the brother. This one na Ada Ameh brother. No, him make him go tell us better. You go tell us with your mouth. No be person mouth, dem no dey take am chew kola for person. Uncle, who you be, sir? I don talk over how many times? My name is Friday Ameh. So who you be to Ada Ameh? Ada na my direct junior sister. We have the same father, but different mother. Okay. Ada grew up in my hands. We grew up in the same room. We are brought up by our father, who is a naval officer, Chief G.I. Ameh, Augustine. Ada, the person wey me with am na five and six in the family. Ada no be person wey person go see go throway eye. Ada be person wey if you see am or you see anybody, you like am. Like you are an old woman. So on the fateful day, na dem call me when I dey work for Lagos. And my junior sister in name Abai call me, me I be police officer. Say, Oga Friday. I say, wetin happen? Say, ah, mouth, you no fit talk am o. I say, tell me wetin happen. Say, Ada don die. Before this Ada death, I must confess to you people, Ada has been having a lot of challenges. Since when Ada lost him pikin, wey him name be Ladi, Ada no get rest of mind. And na him be only pikin wey him get, only child wey him get. Anytime when him sleep, even though if him call me or I call am, "Sister, the Lord is your strength," he go tell me say, "Friday, I don finish." He say, "Friday, I don finish." He say, "Wetin I get again? The thing wey I get, God don take am. Wetin I get, I no get anything." And I saw my sister dey cry every day. Every day. Challenges, as Oga and Effiong talk, na true. You go go Calabar, go stay with them. Sometimes when he go stay with them, he go tell me say he don come o, say him body don dey get better. To my surprise, when he go to Warri, na him dem call me from Warri say my sister don give up. That was around 11. That moment, I suppose to go to Warri, which I booked, like, the following day. Before I could reach, because of my work, the flight go. So the following day, I went there. I carry am come Otukpo, where I go put am for General Hospital. From General Hospital, now we come, now we start to dey do from one place to another. Now we bring Ada home like this. May God bless Ada. Make Ada dey for God hand. Whichever any challenges that is coming from southwest and east and north, we hand over it to God. Na God knows right. We the family, Ada na great loss to us. Ada na great loss to us. Not even only us, the whole family and the whole nation. I thank you. I go like make I run commentary small. This one na Ada im senior brother be this, and he don talk how the thing pain dem and how even she ma feel say e don finish as she lost her only pikin. But anyhow, when e pain, when person dey cry reach, when God say time don reach, e don reach. We still dey here o. As things dey come, as e dey sharp, as e dey hook, we go dey show una make una see how one of Hollywood finest, then the first first women inside Nollywood for Nigeria, how she take go, how e dey pain people when dem come see, when dem dey cry, dey tell her bye bye. We go still dey come back, dey come tell una how e be, dey show una, una go dey talk to people, and una go see how dem take put her when she take rest, when she tell this world bye bye. Thank you very much. Can we join our hands together as we welcome Pastor Samuel Elago for the opening prayer? By God's grace, will be done from here in the very shortest possible time. Amen. Shall we please be on our feet as we pray to open this service? Just honor God wherever you are by standing on your feet. Shall we pray? I want us to know there is time for everything in this life. The Bible says the time to be born and the time to die. And we are here also to give God thanks. Everything we have given thanks. In the mighty name of Jesus Christ. Father, we bless you. Lord, we worship you. We honor your name. For you are the Lord, the Most High, the eternal God, the Rock of Ages, the great one, the one that is more than enough, greater than the greatest, higher than the highest, wiser than the wisest, richer than the richest. Father, we worship you. We thank you, Lord, for what has happened. And you say we should give you thanks. And that is why, Lord, I still say thank you. Blessed be your name, for you have done that which pleases you, to your praise and to your glory. And so, Father, we commit this service unto you, and we ask that your tender mercies will prevail for us. That as we have begun now, we will finish well. Amen. And by your mercy, everybody will return to their respective homes, peacefully and joyfully to your praise in the name of Jesus. Amen.